Sara ngo lolusin nokké tuition nokké pidé, ngo tanna makum sudo lulu aji, silo lubi pai ngo. O, lungku supak tém no agom no lutíla dung. Nok Mising agom ketangko hobdo ngom da, édém Oxomiya péné onubad bipé naman. Aiyé, silo nok mangki témé lulai ngo try pé. Ngo chesta korim, no oko témé taiyé je ngo témé lubipa. Aiyé. Moka ki soka. Siri ngo sar tatgítan yé. Kojér bejér, nigér nigér, aru sar, kit kala ki yé lagi komna édém ngo lubi mula aida guna. Oko. Oko proshno tattuné. Angko sok dagar ko nikkét konam to malang nok proshno dé kojéra tatdung. Amin dé kap kojéra émdak je édém pin proshno tatdak je. Mato mato édém pin proshno taiyé. Aru oinu ko tattok. Ngo taiyé nom, nom ngom tatpé lagimang, nom silo ngo taiyé. Odokké kojéra tatgap tang mako. Okkom édémpé tíné don taniyémpé yunggo yunggo lagom ludak. Aiyopé pit la dutok. Pit koisu nohoi. Pit. Sémpai sara. Aidak bot. Aidak boi. Are, pidém dumalang. Ada, alak do, sémpai, sémpai negor. Ayo mata. Ayo mata dumalang. Good boy. Aidu boncar, aidak mula, aidak bona. Kojéra lugitoka. গোলাপ ফুলৰ গোন্ধ আছেনে নাই? Lutok. Standard. গোলাপ ফুলৰ গোন্ধ নাই, sir. গোলাপ ফুল lokké okkai aringé kamang. Ngo lengkan biyé dei, sir. Adgela namkal kabipé aru sir, nosin namkal kangkitoka. Sé kangkito sir, ngo adgel lengkan tak. Are sékké kama. Okko, kamangé, kap kaman, luku kano. Burbok, no édí ikhaila sin nok sese pilu do okko dun. Ha? গোলাপ ফুলৰ গোন্ধ আছে। Namkamílo, okolok nok kitab lok annam dé, bohi lok annam dé namkamílo namkégépé. Olo amin kíríng olok kérémpak latatjung. No bohi dé adgela lengkan mílo je aiyé, sém namkala okol sé gundok pain. Burbok.